confuse kɛ tha̱a̱ŋ leader mɔ rɛy kä society dan. Kɛ tha̱a̱ŋ leader in ta̱a̱ päl la raan a kui̱ci yɛ leader a la raan wi̱i̱ a ruac rɛy luaak Kuɔth rɛy ɛ community kä rɛy kumɛ kä i̱ yɛn mi nhɔk yɛn ɛ yɛn kuäär gaat i̱ dee yɛn ɛmɛ lɛl inɛnɛ. Kä puɔ̱nydɛ mɔn ɛ kuäär mi la pastor rɛy luaak Kuɔth. Kän yɛn ɛ guiy. Pua̱ny kɔn a ta̱a̱ la kɔn a confuse. Ɛ ji̱n kuäär, ɛ ɣän kuäär, ɛ ɣän rui̱c, ɛ ji̱n ŋu. Aŋa kulɛ guic go̱lä ma dee mi gɔaa kulɛ create mi kulɛ a wi̱i̱ duŋ gat ɛ duŋ mi nhɔk yɛn ɛ yɛn kua̱r luaak Kuɔth. Gat ɛ duŋ mi nhɔk yɛn ɛ yɛn kua̱r community kä, kä ji̱n kuäär kä community. Kä ji̱n kuäär duel Kuɔth. Kä ji̱n kuäär kä community a met kä kumɛ. Aŋa guic ji̱ go̱lä mɔ dee mi gɔaa kulɛ create mi cɔl i̱ kuäär go̱lä than your ass. Kɛn ɛ guic ɛ confusion ɛmɔ. Kɛ ɣöö ɣän tëëkɛ wut mi jɛn ɛn mi la ruac Kuɔth kɔc ɛ gua̱a̱r latdɛ jɛ thi̱n ɔ. Duŋ mi nhɔk yɛn ɛ yɛn kua̱r luaak Kuɔth. Dee nɛ ti̱ti̱ dee nɛ kɛ rialikä nɛnɛ kä jɛ nɔ liɛŋkɛ ruacdɛ rɛy luaak Kuɔth. Ɛ nɛy ti thousand of thousand. Kä tɔ kuël ɛ lat tɔ cikɛ kɛ ti kuël ɛ lar ti nɛnɛ i̱ duŋ mi nhɔk yɛn ɛ. Te lat ɛ tɔ. Ɛ jɛn dee kɛ kulɛ create tɔ i̱ banɛ nɛmɛ lɛl inɛnɛ kɛ ɣöö cɛ tok. No, kui̱cɛ rɔɔdɔŋ i̱ ɛ jɛn. Kui̱cɛ rɔɔ ɛ jɛn. Wëë lar ɛ wä nɛnɛ duŋ mi nhɔk yɛn ɛ yɛn kua̱r luaak Kuɔth. Duŋ mi nhɔk yɛn ɛ yɛn kua̱r community kä. Duŋ mi nhɔk yɛn ɛ yɛn kua̱r kumɛ. You are one of the leader, you idiot. You are one of the leader. Mi bi tekɛ ti bɛ create ti bi na gɔw kɛ kɛ. Aŋa guic ji̱ mɛ go̱l ɛ jɔɔdu kä ruac ji̱ ɛ lätdi na ruac Kuɔth. Ɛ ji̱n evangelist. Ɛ ji̱n elder. Ɛ ji̱n deacon. Ɛ ji̱n chairman kä community. Ɛ ji̱n captain kä dec. Ɛ ji̱n captain kä police. Aŋa bi lät kulɛ create ti bi gɔaa kɛ community mɔ kulɛ ruac jɔ, kɛ kumɛ mɔ kulɛ ruac jɔ, kɛ luaak Kuɔth kulɛ ruac jɔ. Aŋa bi ɛ lar ɔ kä ji̱n church leader, you mother sucker. Ɛ ji̱n church leader. Tëëkɛ church leader mi di rat dee la wä nyɔk kɛ guic go̱lä i̱ yɛn kua̱r luaak Kuɔth, i̱ yɛn church leader i̱ duŋ mi nhɔk yɛn nɛ dee yɛn nɛ mi lɛl inɛnɛ. Where do you get that information from, ya mother sucker? Kä mɔ ji̱n kuäär. Ɛ ji̱n evangelist rɛy luaak Kuɔth. Ɛ ji̱n dee jɛ kulɛ lar ɔ kä nɛy dee liɛŋ a ruacdu tɔ. Congregation in te liɛŋ a ruac liɛl nyi muɔɔr tɔni. Guic kɛn ni jɛ puc ɣöö ɛ ji̱n bi duɔ̱ɔ̱r create ɔ kɛ ɣöö liɛŋ kɛ ruacdu kɛn. Ɛ ji̱n bi duɔ̱ɔ̱r create ɔ mi bi gɔaa kɛ community. And instead bi ɛ kulɛ päl kä ruac ji̱ ɛ ruac liɛl nyi muɔɔr ɛ nɛn kɛ ji̱ ɛ gui̱ci. I̱ mi nhɔk yɛn ɛ yɛn ji̱ luaak Kuɔth. Mi nhɔk yɛn ɛ yɛn kua̱r luaak Kuɔth. Mi nhɔk yɛn ɛ yɛn community leader. Mi nhɔk yɛn ɛ yɛn kumɛ leader. Hey. Kɛn wä nuɔ̱ɔ̱rä confuse. Confusion mi kualɛ dɛl guic bɛ kä ɛ leader. Ciɛ jɛn wä ci society dan cɛ jiääk. Tëëkɛ leader mi dee rat rɔ diɛl ɛ guic go̱lä mi dee duɔ̱ɔ̱r create mi bi gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱r kä jɛn nɔn ɛ leader. Ken yɛ guic ɛ jɛn confusion kɛnɛ kui̱c lat la ja kui̱c i̱ ɛ ji̱n kuäär rɛy kä duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ ɣän ɛ tämɛn ɛ ɣän leader. Ti latdä ti latdä kɛ kɛ ɣöö banɛ kɛ liŋ. Latdä kɛ cäkɛ car cäkɛ ŋa̱c cäkɛ study. Ben bä kɛ no̱ŋ yɛ. Bɛ ram ɛ bi liɛŋ a gɔaa kɛ liɛŋdɛ bɛ bi liɛŋ mɛn guic ɛ gɔaa bɛ ram bi liɛŋ mɛn guic ɛ ci gɔaa. Ɛŋu cäkɛ create. Cäkɛ study. Cäkɛ collect. I am the leader. Ɛ ɣän former chairman of the Nuer Community Development Services of United States of America. Ɛ ɣän leader. Even though cä sector, I mean, cä mi la cɔal kɛ private sector of Naath International Radio America cä ben create bä ŋot bä bä na yi̱k lead bä ŋuak yi̱k create ti bi Nuääri tekɛ li̱eŋ rɛydiɛn. A ba lar ci bä rɔɔn ama lat inɛnɛ kä radio dɛ. Yes, I am creating thing tin bi gɔw kɛ community. I am bringing thing that tell them somewhere. Bä kɛ bä ma lät bä kɛ no̱o̱ŋ kä radio. Bä kɛ ko̱l lɛ kɛn ŋuak diaal tin kui̱ yɛn kɛ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bä niɛn cän bä niɛn kɛ wäär bä kɛ ko̱l lɛ kɛn nɛy ti kɔn jiäk kɛ kɛ bä kɛ i̱ thati. Ɛ duŋ kacä kiɛ ciɛ duŋ kacä. Ɛ jɛn mi latdä kɛ more than 12 years right now since the war broke out kɛ 2013. Ɛ jɛn ruac yɛ ka̱n ni mëëdan mëë cä private sector mëë cä lɛp ɛ ɣän leader. Tëë ram dɔ̱ lar ciɛ ɣän leader. Kɛ ɣöö liɛŋ yɛn through my radio ni ciaŋ. Aŋa nɔŋ kɛ ɣä mɔ a ɣän go̱o̱r kɛ mɔ. Tin bä bi gɔaa kɛ society aŋa käm kɛ ɣä mɔ a ɣän kukɛ i̱ that mɔ. Ku bäkɛ bi lat kä radio bi cië maari ni nuɔɔri bikɛ te liɛŋ kɛ kɛ a ɣän leader. Ɛ leader dɔ̱diɛn dee wä nyɔk ɛ go̱o̱r go̱lɛ mɔ mi bi radio dee ben strengthen aŋa. No. A ɣän. Aŋa bi policy rɛ rialikä mɔ a ɣän. Aŋa bi min gɔaa rɛ la lätdɔ a ɣän. Because I am the one spoken, I am the anchor ni ciaŋ. Bä mɛ nanɛ bä naŋ kä social media bä jɛ study. Gua̱th in cä collect thi̱n. Ɛ Europe cä collect thi̱n ɔ. Ɛ Africa cä collect thi̱n ɔ. Ɛ United States cä collect thi̱n ɔ. Ɛ Canada, Australia cä collect thi̱n ɔ. Bä study. A ben bä bi no̱ŋ yɛ. Bä no̱ŋ yɛ after cä study. Even though ca ŋä ka̱m lëëp ci tämɛ tëë nɛy ti ŋuan bä ti la jaak go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ba nyin ka̱a̱cni bä kɛ bi lat kä Radio Naath International. Their hatred. Nyin nyirikiɛn kɛ nɛy ni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nyiir kɛn tha̱a̱ŋ nath kɔ̱kiɛn. Bi kɛn ɛ kulɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ba message mi very fake, mi very bias. Ba ka̱mä i̱ bä kulɛ bi lat. Bi ram mɔ ciötdɛ cu yiääk. I̱ ba cu wee ca lat kä Naath Radio. No. Nɔmɔ ca ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ ta̱a̱ pa̱ny. Kuanä duŋ liɛl nyi muɔɔrɛ ci no̱ŋ ɛmɔ. Bɛ liɛl ɛ bɛ ni tha̱a̱ di bä dhɔnyɛ jɛ cam, dhɔnyɛ jɛ cueec, dhɔnyɛ jɛ jɔk, dhɔnyɛ jɛ nik. I don't give a shit. All I care about is bä thuɔ̱k bä bɛ lat rɛydɛ. Kɛ ɣöö cä ti ŋuan tekɛ report ti ci ben ala bias. Kɛ 2 years ago. But not anymore. Yɛn nɛy diaal ti la ŋa̱ käm report ni. Ram a nyiir ɛmɔ. Mɛ deri report ɛ cu ŋun kɛ pɛth ɔ bä ben kueth i̱ bä ben lɛl inɛnɛ. No, it doesn't work that way, my friend. And Naath International Radio policy, it doesn't work that way. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋkun ku yɛn a consider ɣöö nɛnɛ i̱ nyin bɔ, i̱ nyin ci bɛ rɔɔn kä radio dee kɛ nyin kueth ɛ la kueth inɛnɛ a nɛmɛ a ɣän a ciöt gat kuɔth thöp bä wä kueth. You lie. Mi ken rɔɔdu pal piny ɛ gɔaa ɛ liŋ ikɛ. Kɛ ti latdä kɛ kuëth ti. Mi ken waŋdu pal piny ɛ gɔaa, mi ken lɔcdu pal piny ɛ gɔaa. Ci bi mi liɛŋ ma bi liɛl nyi muɔɔr liwɔ. Ci bi mi liɛŋ. Nyin kä latdä kɛ kuëth, latdä kɛ feni, latdä kɛ ŋu. Moc rɔ, pälɛ lɔcdu piny, liŋ ɛ gɔaa. You will find the facts. I have to check the fact find the first. Mi wi̱i̱ ŋä wä nɔŋ report mi jiääk. Cu jɛ cuɛ guic ɛ bɛ cuɛ bɛ report. No, it doesn't work. Bɛ yi start ci ma jɛ lar yɛ. Ɛ ɣän ni kɔn kɛ kɔn leader. Ɛ yɛ raan ɛ leader mi ti kɛ ciek kɛ jɛn ku yɛn ɛ liŋ kä America wä nɛnɛ ram tekɛ ciek kuɛ fit ɛ wä derɛ United States derɛ jɛ rule. Kä mɛn derɛ rule kɛ jɛ ŋu ɛ responsibility ɛ pɛn ɛ raan la ni kɛn ɛ nyɛr puɔ̱n ma kuɛ kä cieŋ kä wä ti kɛ gɔl. Ɛ wa mi ti kɛ gɔl ɛ ji̱ leader ɛ kɛn ɛ gɔŋ. Kɛ ɣöö responsibility mi pɛn ɛ raan la ni kɛn ɛ nyɛr puɔ̱n ma kuɛ kɛ mi ŋa̱t kä tɔŋ ji̱ liɛm ɛn ti thi̱n thilɛ mi te kui̱c ɛ mi. Tëë nɛy ti ci responsibility ci kɛn ɛ luɔ̱ŋ. For example, kɔn nɛy ti ci kuɛn kui̱ yiëër ti. Ka cäŋ ken kuɛn kui̱ yiëër bä. A ɣöö ti kɛ gɔl ɛ responsibility mi pɛny ni liɛl. La naath bɛ päl ni yiëëkiɛn piny. An tha̱a̱ŋ wuni ti nyuan an ta̱a̱ päny cikɛ bi kuɛn mɛmɛ bi liɛl liɛl li̱wä. Ci raan bi kuɛn kä kɛ wuni ti nyuan kɛ kɛn nyuan kɔn kɛ tëë la riŋ kä Khartoum mëëdan. Kɛ ɣöö puɔ̱r bɛɛl, ŋer bɛɛl, puɔ̱r kakɛ, ciec kakɛ, ŋu kɛ ŋu, la̱t luaak, la̱t duëël, lɛl kɛ ŋu, yuɔp kɛ ŋu, tin diaal ilɛ wut ka lät, ci tha̱a̱ŋ kɔn kɛ luɔ̱ŋ rɛy cieŋ. A jɛn kulɛ bi yɔ̱ŋ kɛ tha̱a̱ŋ kɔn kä United States of America. Kɛ ɣöö cikɛ America coming, ci kɛn ɛ underestimate. Cikɛ Canadian coming, ci kɛn ɛ underestimate. Cikɛ Australia coming, ci kɛn ɛ underestimate. Europe inɔ, ci kɛn ɛ underestimate. Ɛ kɛn i̱ ba ŋuak diaal ba kɛ ben jiäk cärkɛ kɛ wär piny. A ɣöö kɛ ti la̱t kɛ wuni ti ci rɔ sacrifice kɛnɛ women. I̱ bi America ku la America a ba ciötdɛ liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba Australia liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba Canada liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba Europe liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ men and women. Ɛ men of women ti ci rɔ̱diɛn sacrifice kɛ man power job. Cikɛ rɔ power kɛ education mi ci na pek thi̱n. Cikɛ rɔ power kä ɣöö ca education jakä number one forward. Thuɔ̱k education ni ben technology mi pɛn a ral ni kɛn nyɛn puɔ̱n ma kuë ben nööŋ. Ci ŋut tuɔɔk a jɛn technology mi rɛy kɔn rɛy dɛmɛ ta̱a̱ pa̱ny. Ci na rɔ sacrifice. Cikɛ ti cam kɛ free. Mɛ ku ciɛ mani kɔn kɛ lɛ cɔl ɔnɛ nɛ i̱ coming to America i̱ yɛ mi gɔaa loŋ a ɣöö ci kɔn kɛ underestimate a jɛn kulɛ ben yɔ̱ŋ kɛ tha̱a̱ŋ kɔnɛ. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ ben guic jɛn puɔ̱rɔ mɛ thil kamɛ. Puɔ̱rɔ thil a liɛl nyiman kamɛ gat. Wä na pur a jɛn loth thi̱n ni kɛ run waŋ a jɛn loth thi̱n. A loth päl yɛ ci li̱w. Ay, ay, ay. Ca tha̱a̱ŋ kɔn cikɛ cu, ca cu bi yɔ̱ŋ ni tha̱a̱ŋ kɔn kɔaŋ. Ca cu bi yɔ̱ŋ ni tha̱a̱ŋ kɔn nyirmɛn kɛ nyuɛn. Ca cu bi yɔ̱ŋ ni tha̱a̱ŋ kɔn tapɛ jual i̱ wi̱i̱t kɛ nyuɛn. Ca cu bi yɔ̱ŋ ni tha̱a̱ŋ kɔn homeless ni kɛ nyuɛn. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ kui̱ci America la̱t kɛn ni jɛ ɛ wuni ɛ women ti ce̱tkɛ jɛ. Cɛ kui̱c. Ɛ jɛn mëë jiɛn ɛ kä UN kä Yippo Kinyɛ, mëë jiɛn ɛ kä UN kä mi la cual kɛ Dimɛ, mëë jiɛn ɛ kä UN kä Panyɛdo, mëë jiɛn liɛl nyiman kä UN kä mi cual iŋu. I̱ ŋuak diaal tɛ cam kɛ free ni kä UN kä Africa ti. Ëë bäkɛ wä ji̱ kɛ free bɔn thɔŋ mi. A jɛn the way ci kɔn underestimate. A wä ba bi jiöŋ i̱ liɛl nyimuɔɔr i̱ document mɛ. Social security mɛ, ID di mɛn ɛn kɛ ciöt kɛɛl kɛ da̱p lɛl ci muɔt kɛn tin. Ti kɛ run dɔ̱ŋ di ti kɛ 30 ɔ wä lät. Ɛ ji̱n ŋɔl ey, ɛ ji̱n ŋu ey, ɛ ji̱n ŋu ey. Okay, kä ŋu bi lɛl wä lɛni ba mun ji̱ kɛ 3 month kä rɔɔdiɛn kä wä ba ji̱ assist kä wä ba ji̱ kulɛ rotate kɛ ciaŋ America. Thatɛ bi thal kɛ ji̱ ciaŋ bɛ lɛl duel lät ala lɛl kɛ ŋɔ yala bɛ wä lɛt. Cu kɔn cu ben guɔ yɛ ci bil a car. Ciɛ wuni tëë juan diaal tëë kɔn tëë ciɛ guic ba ŋuak diaal ben jek kä Canada free. Kä Europe free. Kä Australia free. Kä United States free. Cɛ kɛ cu moc kɛ jaal lial. Jaal lial ɛn pɛn raal ɛn kɛn a car puɔ̱n ma kuëth. Majority of us cikɛ li̱w kɛ nafsiat rɔl ɛmɛ. Kɛ wä ci kɛn America ci kɛn underestimate. Majority of us ca kɛ deport. Kɛ ŋu kɛ wä ca crime bi lat ɛ kɛn ci kɛn America ci kɛn underestimate. Ɛ kɛn ŋɔak diaal i̱ ba kɛ bɛ cam free i̱ puɔc kɛn ikɛ. Kä ca kɛ puɔc piny ɛ men and women, ɛ men and women ci rɔ sacrifice kɛ manpower. Cikɛ education ci kɛn a la nhiam. Ca job creation ca jɛ la nhiam ba ti diaal ba kɛ create ba kɛ ku lat ɛ manpower. 24/7, 7 days a week. Mi luni ɣöö mi ji̱n gat mi ŋäc jɛ puc ɣöö nɛ America lät lät ɛ wuni kɛn ɛ women. Bi yi̱k lät ɛ bɛ rɔ lät kä yio̱w ti gɔw deri kɛ kɔk mɛ riath nhiali i̱ up to you. Deri kɛ kɔk mɛ riath nhiali kɛ ɣöö lät di ciɛ wä kɔk kɛ piny. Ciɛ wä kuany kɛ piny. Mi luni ɣöö kɔn banɛ lät banɛ kɛ create banɛ ideas banɛ kɛ create ti bi Nuer community bɛ kulɛ gɔaa kɛ raan ɛ cia guic ɣöö ciɛ ji̱ leader. A ji̱ leader kä wä bi duɔ̱ɔ̱r create. A ji̱ leader kä wä bi duɔ̱ɔ̱r alikä a bɛ gɔaa. Cu rɔ jakä min nothing. Ti ti kɛ kɛn go̱o̱r bi lat kɛ thok na kɛ thok na. America coming, US coming, Canadian coming, Australia coming, Europe coming. Ca jɛ underestimate a kɔn. A jɛn cɛ kulɛ bä ceri kɛ buɔt lial kɛ jɛ mɛ tämɛ pa̱ny kä tha̱a̱ŋ na. Päl ciɛ puɔ̱ran ëë dan ëë la na pur kɛ season. Ba bɛl pieth ba bɛl ɛ lip mi bɛl ɛ wä kɛ wi̱i̱ mua̱a̱l in a bakɛ lɛ kɛr bakɛ lɛ kɛr bi na pur ba lɛ nyɔk ɛ päl kɛ pɛth diɔ̱k. Bi bɛl ku mɛn jɛn ɛ bä kɛ däär ɛn bakɛ wä nyɔk mi lɛl kɛn jɛ thuɔ̱k. Mɛ bikɛ ciɛk ɔ. Bi na la bi ti nyuurɛ kɛ pɛth diɔ̱k liep kɛ wä bakɛ la bi cɛc jɛ thuɔ̱k. Bakɛ lath kä buɔr. Bi na la ti nyuurɛ kɛ pay kɛ nuth bakɛ la puɔth. Bakɛ lath kä jiökni. Bi na la ti nyuurɛ kɛ pay kɛ nuth bakɛ la wä kɔm inɔ. Mɛ bikɛ wä kɛ yɛr yɛr iluaak ɔ mɛ bi na ɣöth wi̱i̱ mayɛ cɛ thuɔ̱k ɛn bi na wä may kɛ pɛth diɔ̱k thilɛ mi latkɛ. No. No, jɛ lat ɛ to̱o̱ŋ na jɛ lɛ kɛ 1993. Mɛni mi ce̱tkɛ tɛmɛ. I̱ yɔ mi cɛ ji̱ cuit i̱ yɔ ci muɔɔr liɛl nyi muɔɔr cikɛ club. Ci jɔk liɛl nyi muɔɔr cɛ club kalat cɛ yi ku thuŋ cuit. Ba ji̱ ku ciɛ kɛ dictator mi ca jɛ ɣöö ci thil muɔɔr ci thil jɔk ɛ nyɛn ba ji̱ ku lɛ bä luäk kɛ thɔɔc cɔl thok thil rɔ ti. Cu mɛn ŋo̱o̱r la ruan niɛt ikɛ taŋ ɛ jɛ likɛ ciɛ ŋuɛ a bi liɛl nyi muɔɔr wä lät. Bi liɛl nyi muɔɔr wä lät. Lät kä mɛ ciöör lät kä mɛ ŋut ɛ ro̱l ɛmɛ. Thilɛ ram kua disqualify i̱ ɛ ji̱n disable. No, mi nhɔk i̱ jɛ puc ɛ bi lät. Ba liɛl nyi muɔɔr la thok Walmart. Ba liɛl nyi muɔɔr la thok Kmart and all that. Ba i̱ la thi̱n bi na wiaa lɛ riɛm malɛ. Ɛ ji̱n disable wak inɔ. That's the way it is. Cikɛ yio̱w ti kuany kɛ piny. Ɛŋu? Ɛ ɣöö ci na rɔ sacrifice. Ɛ jɛn kulɛ wä kɛ ciöt America nhial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ kɛ ɣöö lät ɛ wuni kɛnɛ mɛn. Ɛ jɛn wä kɛ ciöt Canada nhial ɔ. Ɛ jɛn wä kɛ ciöt Europe nhial ɔ. Ɛ jɛn wä kɛ ciöt Australia wi̱i̱ nɛɛni bä wä na nhial kɛ la̱t. Cikɛ ti puɔc kɛ nikɛ. Cä yɛ jiök cä ŋa̱dan yio̱w mi la ka puɔc kɛ mɛ kɔn ji̱ Africa bä dee kɔn puɔc. Thilɛ mi dee li̱l nyiman ni ɣöl ɛ bä ŋo̱o̱r kä Western world. Dee kɔn kɛ puɔc ɛn thɔŋɔ kɛ ɣöö di. Kuoth ɛ jɛn cak kɔn diaal kɛɛl ɔ. Mi cɛ yio̱w yuɔr piny ce̱tkɛ kɔw, cɛ kɛ yuɔr piny ce̱tkɛ ji̱ jiɛn a ro̱l ɛmɛ. Ciɛ cikɛ pɛn bä ni a ro̱l lan thɔŋ ɛmi. A jɛn ɣöö ɛ wi̱c kun a rɔ sacrifice kɛ jɛ. Tëëkɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ nath ji̱n mi ɛ ji̱n leader rɛy luaak Kuɔth, ɛ ji̱n leader kä community, ɛ ji̱n leader kä kumɛ. Cu duɔl a pal nɛnɛ mi nhɔk yɛn ɛ yɛn leader rɛy luaak Kuɔth ɛ dee yɛn ɛ mɛ käri nɛnɛ kä lat diɛ. Ɛ mi nhɔk yɛn ɛ yɛn leader community wa kä ji̱n leader. Ji̱n nhɔkɛ kä wä bi na moc kɛ ti bi gɔaa kɛ community. People like that. Cu jɛ wä guic ɣöö you are not the one can do the job. Ɛ jɛn confusion ɛ ci tuɔɔk kä society dan mɛ ci kulɛ yiëë kɛ society dan ci kɔn thuɔ̱k kɛn ɛ mi gɔaa ci kɔn kɛ luɔ̱ŋ kɛ identify. Since the Doctor Riek Machar Teny Dhurgon come to our Nuer society in 1991. Ni mëë canɛ kɛ waŋ kuth bɔ kɛ 1920 bä cɔɔr ŋot ɛ gɔaa ɛ society duŋ Nuɛrä. Cieŋ ëë ci kɔn kɛ waŋ kɛn kuth kɔn, cieŋ ëë ci UN bɛ rɛc, cieŋ ëë ci Riek Machar bɛ rɛc, cieŋ ëë cɛ ku confuse ɛn wec cɛ lɛ wee wee cɛ ku ca ku kɔŋ lɛ lɛa. Gua̱a̱th mi li̱w na thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱th wä na riaŋ thi̱n. Ca ji̱ jiäk dee duɔ̱p ca ji̱ kuny kuɛt kɛn ji̱ wuɔc kɛn ji̱ inɔ. Kä kɛn amɛ tuɔɔk dee wun Nuäär ram ci li̱w ba̱ny piny ɛ kɛn ɛ kuny dee duɔ̱p thilɛ jɛ. But now it happen. La diaŋ ŋa̱th kɛn ni liɛl gua̱n di̱t a dhɔɔl ti kɛ kɛn go̱o̱p la rɛ kɛ thoŋ na. Excuse me, kɛ thoŋ ɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma pɛcɛ mɛ go̱o̱r wä bä la̱th nhiamdun yɛn Nuɔ̱ɔ̱r women. Gua̱a̱n wä bia tekɛ li̱eŋ kä tha̱a̱ŋkun ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱ la thuɔ̱k. Ɛn ɣöö mɛ bä latdɛ. Ɛ kɛl mi very important mi go̱o̱ri ɛ bi lath lätdɛ ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri jɛ bi lath lɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ɛ cɔwdu. Yɛn ɛ cɔwdu rɛ ga̱y lɛth ɛ ɣöö wun wärä. Mi go̱o̱ri jɛ bi lath lɔ̱ɔ̱ŋ your wedding, your marriage bɛ lath lɔ̱ɔ̱ŋ, your girlfriend bɛ lath lɔ̱ɔ̱ŋ, relationship mɔ bɛ lath lɔ̱ɔ̱ŋ. Respect your husband. Go̱o̱r wä bia te ŋäc kɛ jɛ a gua̱a̱ nyiamaar. Wut la cɔal kɛ wut wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw go̱o̱r ni respect kä ciekdɛ. Go̱o̱r ni luth kä ciekdɛ. Ciekdu go̱o̱r ni ɣöö go̱o̱r jɛ ɣöö bɛ ji̱ luɔth ji̱n gua̱n dhɔaar. Kɛ ɣöö ciek mi cä cɔwdɛ luth. A lar jɛ nyiamaar. Ci kɛn a lath lɔ̱ŋ kɛn a cɔwdɛ. Wut ɛ la cɔal kɛ wut ɛ jäl kɛ cul kɛ nhianɛ. Mɛ la gat a daap ɛ mɛ la tɔc mɛ la ciek ɛ luɔm taar kɛ mɛ. Go̱o̱rɛ wä bi ciek ɛ luɔth ɛ la thuɔ̱k. Nyiamaar mi wi̱i̱ wä thil luth kɛ cɔwdu ɛ wi̱i̱ thil luth kɛ cɔwdu bi thil cɔw. Bi cɔw diaal bikɛ däm bikɛ däm bikɛ däm until she lost no husband. Kä kɔn wuni kɛl ɛ banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Kä mɛn banɛ lät kä mɛn kɔn ciek go̱o̱r ni wä biɛ yi forgive. Ciek cä ta̱a̱dɛ kɛ gat mi cɛ duɔ̱ɔ̱r dui̱r ɛ ji̱n bi jɛ forgive. Mi ken i̱ ciekdu forgive cia bi lath lɔ̱ɔ̱ŋ bä. Yɛn jɛn ciek ɛmɔ cia bi lath lɔ̱ɔ̱ŋ yɛn jɛn ciek ɛmɔ. Ciekdu ɛ cäŋ ci dhɔm ni jɛn ɛ ca dhɔm ɛ ca dhɔm ɛ ca dhɔm. Go̱rɛ a wä bi yiëk tekɛ heart bi tekɛ lɔc kä wä biɛ pälikä. A ji̱n bi ciekdu pälikä mɔ ji̱n wut. Mi ci ciekdu dee mi pälikä kuɛ ciek cä ta̱a̱dɛ kɛ gat a gua̱n dueeri la duɔ̱ɔ̱r a lɛɛlɛ ca cärɛ kɛ carɛ ni car kɛ jɛ. Mɛn ku kɔn lɔ go̱r ɣöö ɛ ciek luth cɔwdɛ. Dämaar my brother. Bi thil ciek mi wä päk ci ciekdu ciɛ bi mär forgive kɛ duer in ca lat. Thilɛ ram thil duer including you. Ɛ ɣöö cɛ ji̱ ka̱m luth ɛmɔ bɛ ji̱ luɔth cieŋ. Cɛ nyuɔ̱th ɣöö bi ruacdɛ bi cu violate bɛ cu thil say. Ɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r bi jɛ cua luth ɛ wi̱i̱dɛ no. Ɛ ji̱n bi ciekdu forgive. Mi cɛ dhɔm kä kɛɛl. Cɛ mɛl du kuɛth. Cɛ yio̱w yɛ ŋa̱r ŋa̱r ŋa̱r. Kɛ ɣöö mɛl ɛ kɛn yio̱w ɛ ŋa̱r ŋa̱r kä shopping ni. Go̱o̱r lɔ go̱o̱r ɛ ɣöö bi tekɛ lɔc kä ɣöö bi ciekdu forgive. Wut mi ci ciekdɛ forgive la kɛn ɛ däk kɛn ɛ ciekdɛ. Kä ciek mi ci cɔwdɛ luth ɛ la thuɔ̱k ɛ la thuɔ̱k. La cɔwdɛ jaa lo̱k for good. Kɛ ɣöö wut go̱o̱rɛ ni ɛ luth kä rɔaadɛ. Ɛ lar yak ɛ gua̱a̱r di̱t ni pem ni ɣöö cɔwdɛ dee wec ɛ ben raar ɛmɔ ciɛ latdu. Go̱o̱rɛ gua̱a̱ puc ɛ wen ni wut go̱o̱r ni ɣöö bi jɛ luɔth. Te diaal ɛ tɔ̱tɔ̱ te cieŋ dɔ̱ kɛ nyinku. Trust me my sister. Respect your husband so hard. Kä kɔn wuni. Banɛ kɛl ɛmɛ käp kä ɣöö banɛ mɛn kɔn bi kɔn ka forgive mi tëëkɛ duer mi ci tuɔɔk. Wut mi ci ciekdɛ dee mi forgive ciɛ wut. Any wut mi ci ciekdɛ dee mi forgive ciɛ wut for your information. Gua̱a̱n wä ban te liɛŋ a jɛ gua̱a̱. Two thing a ti. Kɛ kɛn tin kɔn tin cieŋ kɛ life bɛ life bɛ last long kɛ kɛ. Mi thilɛ kɛ kä te ti kä ciek kɛ nɛ wut. Ci marriage ci jɛn a last long. Ca last long. Dee yɛn kɛ tim kɛ 2 years kɛ la thɛ thuɔ̱k. My message dee ɛn walɛ ɛ ɣöö ji̱n ciɛ go̱o̱rɛ. Mi kui̱ yɛ riet ɛmɛ ni wenä go̱o̱rɛ biɛ ŋa̱c ɣöö bi yiëk tekɛ luth kɛ cɔwdu. Luth ni cɔwdu kɛ lɔcdu kɛɛliw kɛ caru kɛɛliw kɛ tɛydu kɛɛliw. Everything cieŋ ɛ duŋdu. Mɛ la ja lar kɛ wenä nɛ ciek mi jɛn jiäk cäŋɔ. I̱ dhɔrɔ mɔ cɛ dak a true. A true. Kɛ ɣöö ciek la cɔwda luäŋɛ mi jɛn jiäkɔ. Cieŋ mi jiäk ni wut ɛ gɔaa. Lakin cieŋ mi ci jiäk ni ciekdɛ. Cä gɔaa. La cärɛ kɛ liɛl yakä kɛnɛ liɛl göön kɛ liɛl nyawä. Dhɔrɔ mɔ ci na ret kɛ jɛ. Bɛ kuɔth bɛ ciɛ mɔɔr ku diaal ji̱n wut bɛ kɛ cu lo̱k bɔ. Thilɛ mi wä raar. Kɛ ɣöö jɛn moc naath ɔ ɛ jɛn ku kuak control ɔ. Thilɛ mi kac raar. Cieŋ mi ci jiääk ni ciekdɛ. Mi ci jiääk ni ciekdɛ cɛ dak. But mi jiääk ni wut ɛ gɔaa. My message dan walɛ kä kɔn men and women. A wä ji̱n ciek luth ni cɔwdu. Käm ni luth, käm ni luth cɔwdu 100%. 100%. Käm ni cɔwdu luth. Bɛ ji̱ ka̱m ti diaal tɔ go̱o̱r tɔ rɛy tɛɛkädu. Bɛ ji̱ ka̱m ti diaal tɔ go̱o̱r tɔ kä ji̱n wut. Forgive your wife. Mi cɛ tekɛ duer mi cɛ duir. Kɛ ɣöö ciek cä ta̱a̱dɛ kɛ gat. Mi ci ciekdu dee mi forgive kɛ duer mi cɛ duir. Kä jɛn ji̱n the head of the household. Cia bi last long. Two things ti, they must work together. Respect your husband and forgive your wife. Ti kɛ kiɛn go̱o̱r bi la̱t kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nänä. Kua jɛ la diɛl guic ben kɛn pa̱n nani Junubin ɛ täämɛ cikɛ duɔ̱ɔ̱r paal la raar ɛ wi̱i̱ a embarrass ɛ ben na cieŋ ni riɛk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mɛ la cual kɛ tuarɛ, mɛ la cual kɛ tuarɛ mi cɛ wee bɛ ɣakpa̱a̱r, mi cɛ wee bɛ jiɛɛn puɔ̱nydu, mi ci retirement dɛ ben. Ɛ cäŋ kok rɔɔdɛ thi̱n tëë ti jiäk ti la wi̱i̱ a pɛli ti ca ji̱ bi lɛ nhɔk kɛ kɛ for good. Kualɛ la guic ben a nyamɛ la cual kɛ mɛɛr a buɔy yɔny wala mɛɛr a buɔy yɔny. Cɛ wi̱c nath wä lɛ̈ŋni thi̱n mi cɛ la̱t kɛ jɛn weekend a pay wɛ. Tëëkɛ concert mi cɛ throw kä Jubɛ kiɛ elsewhere, I don't know. Ɛ Jubɛ, ɛ Uganda kiɛ Kenya, cɛ luɔt ɛ cɛn ɛ ŋäc. And 58 years old woman. Mɔ ciek cupä kä media, I mean, kä podium, I mean, mɔ jɛn cupä kä podium, dee rɔ kulɛ wä tɔr thi̱n. Cu ciek tuɔ̱ŋ ni ɣöö rɛ̈tdä ni biɛyni ni di̱t ɛ kɛn ɛn ɛ tok. Rɛ̈tdä ni biɛyni ala ɣöö kulɛ wä jɔɔc lɛ thi̱n tiaani kɛ la yɔ̱ɔ̱ny ɛn ni jɛ ɛn ni ce̱tkɛ mad person. Ala mad man, mad woman. Cɛ gui̱n a dhia̱ŋ thi̱n. A cuɛ duɔ̱ɔ̱r dee pal i̱ jɛn ɛ dɛr rɔɔd a yor kɛ yor a la panan mi nhak kɛ nɛy diaal la rɔ a yor a kä kɔrɔɔt. Ɛ nyɛn ba kulɛ wä thak. I̱ jɛn i̱ dee rɔɔdɛ yor kä rɛ̈t dee biɛyni kä kɛn a tuar ɛnan a kulɛ tuar kɛ yɛ kä kɛn ɛn a tok i̱ a tuar ɛn diɛn ɔ i̱ yɔɔnyɛ, i̱ yɔɔnyɛ jɛ dee. A jiök bi liɛl ni muɔr pɛn i̱ piny. Guic ni waŋ nath ca jiök bi liɛl ni muɔr pɛn piny thilɛ mi kɛɛkɛ yor rɔɔd nyɔk rɔ kɛ yor bɛn ci bodyguard ni ca jiök a bodyguard ni kɛ ca jiök cu rɔ yor piny mɛrɛ bɔ yɔc cu rɔ yor. Ca ji̱ bi thak kɛ kɛn kɛn ɣöö diön ɛ tɔ. Kä ɣöö diön guic nyin kiɛn mɛ cikɛ tiɛth ɛ cuɔr ɛn ɛ gäm mɛ ci lɛlɛ. Ɛŋu ci gämi̱th lɛ rɛ̈t ɔ? Ɛŋu ci gämi̱th lɛ rɛ̈t ɔ? Ɛ prɛɛt. Kä kɛɛpɛ makarpon nɛnɛ. Ya wee, ci mɛrɛ bɔyɔ, mɛrɛ bɔyɔ jɔ maath kɛ kɔaŋ wɛl tin. A wa jɔ maath kɛ kɔaŋ kiɛ ŋu, komɛ naan. Mi ken ni get mad, mi ken ni a mad woman. Kä ci maath kɛ whisky mi pɛn a ral anɛ ŋa̱t a nyar pua̱t ma kuɛ jɛ lac kä nyan dee nyin yɔ̱ɔ̱ny a wuɔr ban jal pac duɔr. Ɛ? Kua la diɛl guɛc ben a wä pänɛn mi cɛ go̱r ba kuɔr a ta̱a̱y. La wi̱i̱ a cäp ni mi dee liɛl ŋɔthin. Ku kɛ lɛ guic kɛn ɣöö diöön kɛn fɛn diaal tin tɔ kulɛ disappointed. And 58 years old woman. Mi la tɔr ni wen. Cuɛ cu wä go̱ri wä rɛ̈t ɛn ni biɛc ni puɔ̱nydɛ. I̱ jälɛ baaŋ. Kɛ jɛn a dee liɛl nyi ma rɔɔd a yor. I̱ diɛ wä la wä thaak ca ya. Ba rial i̱ federal wä kɛ thilɛ mi kɛn. Yor rɔɔd ben gui̱cni yɛ. Ko jɛn mɛ cɛ dee wä nɛnɛ. I̱ derɛ rɔɔd a yor nɛnɛ. Cu na rɔɔdiɛn gɛy cua wee yɛ guic jɛn. Cua jɛn gɛy na rɔ. A wä dee pɛn ni a gua̱a̱ ba. Shit. Ɛn a nyar pua̱t ma kuɛ.